bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chiquito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 5 di februari. Ami ta Angie Derks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, De Haagse Hogeschool na Den Haag tin bon rekomendashonnan pa studiantenan di Aruba ku ta pensando di bai studia na Hulanda. Segun Prome Minister, ta rekomendashonnan ku gobièrnu por implementá den futuro. Ademas, durante e reunion públiko den Parlamento, Minister Demisionario di Asuntonan Ekonómiko a presentá e prospekto ekonómiko indikando e importansia ku turismo tin pa ekonomia di Aruba. Tambe nos tin e opinion di un komersiante tokante efekto ku Aruba lo sinti na momento ku tarifanan nobo ku a imponé riba produktonan merikano drenta na vigor. Ademas, DVG ta sinti ku bandanan a skucha e mensahe di mantené na desibelnan rekerí i a redusí esaki durante parada di fantasia. I den internashonal, presidente Donald Trump a proponé na prome minister Benjamin Netanyahu ku Merka lo tuma over Gaza i kombertí e pais den un riviera den Medio Oriente. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Riba e promé dia di Promé Minister su biahe di trabou na Hulanda, e mandatario a atendé un presentashon na De Haagse Hogeschool na Den Haag, Hulanda. E presentashon di e studiante a trata di e materia di Koninkrijkszaken, ku a finalisá ku tareanan entre otro di Kabinet di Minister Plenipotenciario Aruba Huis. Awe riba mi promé dia na Hulanda mesora mi a atendé kinanan un presentashon na Haagse Hogeschool kaminda ku e bo por bisa e materia e minor di Koninkrijkszaken a finalisá. I e ta finalisá ku algun tareanan ku e studiantenan a haya riba instrukshon di entre otro kabinet di nos Minister Plenipotenciario Aruba Huis akinan na Hulanda. Nan a hasi dos investigashon pa nos. Uno ta kon nos por mehorá e éksito di nos propio studiantenan akinan. Un nan ta tin rekomendashonnan hopi interesante kiko tur nos por hasi pa prepará studiantenan mas mihó i nos ta bai implementá tur e rekomendashonnan aki. Anto e otro ta kon bo por mehorá e presensia digital, e bo bisa presensia i e konosementu pa hendenan di mas konosementu riba Aruba Huis i kiko tur e ta hasi pa nos siudadanonan ku ta biba akinan na Hulanda. Dor di ya mehorá naturalmente e website, duna mas informashon, pero zòrg tambe pa e informashon ta lokual ku bèrdat nos hendenan tin mester di haya. Mi a bisa ambos presentashon ta sumamente interesante, klaro nan a presentá tambe algun rekomendashon pa Boneiru ku mi ta kere por ta aplikabel pa Aruba tambe pa loke ta trata merkado laboral i tabata tin den un otro grupo tambe pa loke ta Kòrsou. Un atardi hopi hopi interesante, hopi intensivo. Hopi interesante, pero principalmente ora bo weta e bon relacion cu nos Aruba Huis tin cu Haagse Hogeschool y cu esey ta resulta e ora den proyectonan cu nos por implementa y mehora e servicio cu pais Aruba tin cu duna aki na na nos ciudadanonan. E relacion cu Haagse Hogeschool ta uno hopi particular. Nan tabata na Aruba dos siman y mei pasa, ma duna nan un college na universiteit hunto cu studiantenan di Universidad di Aruba. Durante di e colegio nos a duna presentacion, nan a pidi cierto informacion, nos a duna nan tur y nan ta sumamente contento y awe nos a haya un relato di e biahe ey y nan a keda hopi contento di e trato cu nan a haya na Aruba, tanto di gobierno, di parlamento, nan a bay tambe na Marinierskazerne, nan a bay Parke Arikok, dus nan hopi hopi satisfecho di Aruba. Mi ta weta tras riba e prome encuentro aki na Hulanda awe como uno hopi exitoso. Ayera den sala di Parlamento a tuma lugar e reunion informativo encuanto e Economic Outlook pa cual Minister di Economia demisionario señor Geoffrey Wever tabata presente pa presenta esaki na Parlamento. Siguientemente Minister ta elabora riba e proceso y e imporitancia di turismo den nos economia. Nos sa ku turismo ta e driver mas importante di nos ekonomia. Bo ta wak ku, por ehèmpel, den e kaso aki riba slide tres, ta monitor e ora e stay-over tourists, e cruise tourists, e spending pa dia, dus e ADR, tambe lokual ku gobièrnu ta gasta, e input di merkado laboral i inflashon. Esakinan ta inputnan importante i den un otro slide lo wak tambe e invershonnan privá i públiko. Ku tin un impakto naturalmente riba kresementu ekonómiko. For di e slide number tres, ya mi no ta bai ripetí tur e sifranan, Pero bo ta wak ku ya 2024 ta un aña hopi bon pa turismo, pa 2025 ya esei ta mitigá un poko, 2026 tambe. Bo ta wak ku ya loke ta importante naturalmente ta e sifra di inflashon, 1.7% segun nos kálkulonan, i e kálkulonan aki ta konforme tambe ku e kálkulonan internashonal ku por ehèmpel IMF ta hasi i tambe lokual ku Centrale Bank di Aruba ta hasi. Dus bo ta haya ku Centrale Bank van Aruba ta produsí sifranan di inflashon, Departamento di Asuntunan Ekonómiko ta prepará sifranan di inflashon i esakinan ta hopi komparabel, señor presidente. E slide number 4 ta un gráfiko pa ya e miembronan di Parlamento wak e desaroyo ekonómiko ya un poko mas visual. I ya naturalmente bo ta wak ku na 2020 dor di covid un pèrdida grandi nos ekonomia i un rekuperashon basta fuerte. Pero tambe bo ta mira ku despues di esei, dus despues ku Aruba a rekuperá, bo ta wak ku e kresementu ta mas moderá. Esei, ya, den sierto sentido ta lógiko tambe, mirando e pèrdida di 23% di nos GDP na 2020. Pa loke ta slide 5, señor presidente, bo ta wak e, einan ta wak e sifranan ta kere indikadornan mas importante, ku bo ta wak ku pa 2024 e GDP ta proyektá na 7076 mion florin, dus kasi 7.1 bion florin, ku ta un kresementu nominal di 6.7 kompará ku 2023. Dus den e proyekshon semper nos ta kalkulá e kresementu ekonómiko den komparashon ku e aña anterior, i den e kaso aki bo ta wak kompará ku aña 2023 e kresementu ta 6.7%. Esaki ta un ahustashon di e proyekshon ku a wòrdu hasi segun mi na aprel, mei, unda e proyekshon ta 8.5% i despues ya ku mas data, proyektonan ku a wòrdu posponí ku tin direktamente un impakto riba kresementu, bo ta wak awor aki dus e kresementu ta den 2023 puni na 6.7%. Pa 2025, señor presidente, bo ta wak un kresementu ekonómiko di 3.9% nominal kompará ku 2024, hibando e GDP na 7352 mion florin, pues 7.3 bion florin. I pa 2026, bo ta wak e kresementu ta flatten, e ta bira 0.4% kompará ku 2025. Minister demisionario di Economia, Sr. Geoffrey Wever, tambe a presenta locual ta trata e desaroyo di inversion cu ta tumando lugar riba nos isla cu ta estima rond di 3 biyon florin. Bo tin, ya, bo tin e konsumo, manera mi a menshoná, e konsumo privá, e konsumo públiko, pero tambe bo tin invershon, invershonnan privá i invershonnan públiko. Invershonnan privá, por ehèmpel, ku ta hopi visibel, ta konstrukshon di hotelnan, invershonnan públiko, ta por ehèmpel e parti ku tin den nos begroting, ku ta e kapitaalinvesteringennan, ta wòrdu kualifiká komo invershon públiko. Esakinan tur tin impakto riba e kresementu ekonómiko di bo pais. Nos tin e invershonnan poní pa kategoria. Tambe mester menshoná, señor presidente, ku hopi di e invershonnan ta invershonnan privá ku mi a pone nos no ta menshoná na nòmber ni e suma, pero ta den konfidensialidat di e komishon ta, ya, ta diskutí invershonnan aki i ta hinka esaki den e modelo. Bo ta wak ku por ehèmpel pa turismo ku infrastruktura, proyektonan ku ta di entre otro entidatnan estatal manera airport ta un indikador importante. Bo tin por ehèmpel den e kaso di inovashon, bo tin e sumanan ku lo bai wòrdu invertí den loke ta e proyekto di e-governance. Bo ta wak proyektonan relatá na energia ku ta invershonnan ku ta tumando lugá den WEB ku Elmar. Tambe bo ta wak kinan, por ehèmpel, e IT-related project ku ta e invershonnan ku ta wòrdu hasí den konstrukshon di kabel nobo ku ta konektá Aruba ku Merka ku ta den proseso. Bo ta wak ku naturalmente tin proyektonan ku ta mas privá, manera condos ku hotels. I esakinan tur ta wòrdu, ya, e valor ta wòrdu pone huntu i ta bai den e modelo. I na e momento aki e valor estimá di invershon públiko i privá ta estimá na 3000 mion florin, dus 3 bion florin. Anto, bou di esaki, riba página 8 tin un detaye interesante, ku tòg mi ke pidi atenshon p'e, ku bo ta wak ku un promedio di kada invershon di 10 mion florin, 5.95, pues kasi 60%, ta bai bèk via importashon. Dus ora ku tin un invershon di 10 mion florin den nos pais, 5.95% ta bai bèk. Esaki ta un detaye nobo, un dato nobo ku nos ta trese awor tambe na konosementu di komunidat. Anto ku ta algu importante i ta reflehá trobe ku bo tin invershon na tur lugá den pais, pero bo tin ki tipo di invershon bo ta atraé, pasobra tin invershon ku segun e promedio, gran parti ta sali bèk for di pais. Anto, e no ta benefisiá e pais direktamente. Kambiando di tópiko, presidente Donald Trump, desde ku a huramentá komo presidente di Merka, ta hasiendo kambio drástiko na su pais. Sin embargo, hopi pais rònt di mundu ta dependé di produktonan ku Merka ta ofresé. Aruba tambe ta un pais ku ta importá produktonan for di Merka. Kombersando ku komersiante Hubert Dirks, ta indiká ku hende na Aruba ta kere loke ta pasando na Merka, Aruba lo no ta inkluí. Esaki ta un pensamentu eróneo. Aruba lo sinti kambionan aki ku ta tumando lugá na Merka. Hopi hende ta pensa ku loke ta pasando na Merka ta, manera ta bisa na hulandes, ver van mijn bed show. I ku nos no ta lo no nota nada di dje. China, ta Canada. Nos ta hopi di dje. Pakiko pasobra nos ta importá mas hopi di Merka i tur kos ku lo tin efekto ariba e preis di produkto merikano. Kontrario na Hulanda òf na Kòrsou, ku tin mas produkto hulandes, Aruba ta dor di refineria ku ta un ex ku ta merikano, nos kustumber ta hopi produkto merikano. Dus ku tur loke ta pasando akinan e preis di produkto merikano ta bai subi. Esei ku bisa ku no ta bai pasa. Por tanto, mira algu ku ami no ta mira, pero segun mi ta wak i m'a mira kaba ku preis di met name di kosnan produkto di lákteo, di lechi, webu merikanonan a subi desproporshonalmente altu. I dus mi ta suponé ku si tarifanan ku sigui pa impedí mas importashon di produkto na Merka, ku produktonan interno merikano, eventualmente lo bai subi i nos lo mester importá produktonan mas karu. E solushon ta fásil, bo mester wak kiko ta produktonan ku bo ta importá di Merka i buska un replacement, produktonan ku por remplasá e produktonan ei, pero esei no semper ta fásil. Pasobra nos merkado ta dividí den dos, tin un merkado lokal, ku ta e arubianonan, loke nan ta kome nan dieta di tur dia, i tin e produktonan pa hotel i restorantnan pa turistanan. Pero hopi biaha e difikultat ta ku tin un monopolio basta grandi den kompanianan di barku naviero ku containers i ku mayoria di e produktonan ku nos lo por importá di otro pais no por yega Aruba den un lapso di tempu kòrtiku. Kòrtiku mi semanalmente nos tin un container di òf un barku ku containers di Miami ku ta dura 3 dia. Otro alternativa ta dura 3 siman. Pero loke nos tin ku hasi ta toch buska un manera pa alternativanan pa produkto merikano. Si outo merikano ta bira muchu karu, nan ta buska un outo chines. Esei lo mester por bira tambe ku kuminda. Pero si nos no hasi esei, inflashon lo ta mas altu mes den futuro. E posishon ku Merka tin aktualmente ku amenasa ku tin semper, ta pone siudadanonan bira insigur i na momento ku tin inseguridat, e preis di tur produktonan ta subi pa buska garantia. Tambe por tuma nota ku e tarifa mes no a wòrdu introdusí ainda, pero e bolsa di balornan a kai asina mes. E situashon aki ta basá a base di emoshon. Hopi biaha ta bisa ku ekonomia ta rashonal, pero loke nos ta siña ta ku ekonomia no ta rashonal, pero sino emoshonal. E dreiging, e menasa, semper ta pone hende asina mes insigur. I ora tin inseguridat, hende preis ta subi pa buska garantia. Bon, mira tambe, e tarifanan no a wòrdu introdusí, ya e bolsa di balornan a kai. Kosnan ta pasa solamente a base di emoshon. Hende ta bisa ekonomia ta rashonal, kabes, pero loke nos ta siña ta ekonomia no ta rashonal, ekonomia ta emoshonal. Pasobra bo mester haya un mal noticia of bo mester haya un mal vibe di biaha bo ta bisa ok ban cumpra e cos aki ban ban cumpra mas di esey pasobra anto eseynan ta e actitudnan cu lo por of cu ta pone prijsnan subi. Papiando cu cu gobernantenan cu niun ta haci nan mes preocupa pasobra si bo bisa mi kier baha prijs di alimento na Aruba Bon, bo por bisa Pedro bai planta dos yerbi hole enton bo ta baha pre. Bo tin ku buska alternativa. Mi ta na bon voorbeeld, nos ta buskando masha hopi webo pa hotel na Aruba i tambe pa hende lokalnan. E prijs di webo na Merka ta dos pa tres biaha mas kara ku Hulanda. Pero nos no tin alternativa. I meskos ke ta pa Colombia. No tin alternativa. Tin produkto di Colombia mester nabegá bai te Merka i di Merka baha bin bèk. Siendo ku e distansia entre Barranquilla ku Aruba ta un tersera parti di distansia entre Miami ku Aruba. Kaminda un barko ta dura tres, kuater dia pa yega i e nabega un dia. Pero no tin. Dus, mientras cu nos no ta haci esey, e logistica, e nos lo keda cu e problema. Y ora nos bolbe e caminda pa yega oficina nobo di aduana ta sigui di ta den mal estado y tin bastante keho di e situacion di e caminda. Tambe Koningin Wilhelmina Kankerfonds Aruba a celebra nan di 64 aña di existencia. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Den un entrevista cu director di Aduana, señor Roderick Croes, ta elabora con Aduana cuminsa e aña 2025, como tambe ta elabora ariba e situacion actual di e caminda pa yega oficina nobo di Aduana situa na Bushiri, mirando cu momento awa yobe e caminda aki ta yena cu yen di buraco. Pa 2025 Duana habri den un gebouw nobo pa cuminsa cune. Manera boso sa e gebouw cu nos ta den dje no tabata apto pa nos por a traha y nos mester a haci algo lihé. Na september nos a cuminsa traha riba un buscamento di gebouw. Eigenlijk di 23 di di mart caba nos a cuminsa pa sondia e posibilidadnan y na final di 2024 nos a logra drenta den e gebouw akinan cu nos ta den actualmente y lo bisa cu nos a habri e 2025 cua gebouw sigur den un ambiente miho. Actualmente e ta draai manera mester ta. Nos tabata kier a hinka douanerecherche tambe ki denan, pero e naturalmente dor di e espacio e no tabata factibel y nos ta bay warda e ora te ora cu nos yega na e gebouw nobo, anto e ora e douanerecherche tambe lo por wordo incorpora den e gebouw nobo. Sea, bo ta kere abo mes por a pasa riba e camindanan y e pa bo yega kinan y a wak den ki estado e ta. Ami ta pas'é tur dia, meskos ku tur e otro trahadónan tambe, i e no ta muchu agradabel pa pasa riba e kaminda. Ku un poko pasenshi nos lo por yega na algu. Dewi a bin drecha kaminda kaba na tres okashon riba e petishon ku mi a hasi na nan. Tin biaha e kaminda ta ta daña lihé dor di e frekuensia i e kantidat di awaseru ku ta kai. Nos no por kuné pasobra ku e ta nos no por hasi nada dor ku e ta naturalesa, pero esei ta pone ku e kaminda kada bes ta bai bèk den un mal estado i atrobe ta bezig ku Dewi, nos a manda nan un mail pa si nos por wak kon nos por hasi riba korto plaso i naturalmente e intenshon ta pa sigui traha pa wak den ki ekstenso nos por yega na asfaltá ful e kaminda. As a matter of fact mi a pidi pa nos haya un reunion ku Dewi i subsekuentemente ku e tur e bedrijfnan rònt pa asina nos por wak kon nos leu nos por yega pa asfaltá e kaminda. Pa duana ta importante. Naturalmente gobièrnu lo no bai hinka plaka den pa duana so pa motibu ku e ta un gebou ku ta temporal. Na final di dia nos ta bai muda djakinan dus e no ta algu ku ta bai ta pa nos únikamente. E ta importante si pa infrastruktura di Aruba pa e ta tin bon kaminda i pa tur e otro kompanianan rònt i na e momento ku nos sali di akinan tambe pa esun ku lo bai drenta den e gebou akinan. Tambe nos a entrevistá presidente di sindikato SADA, señor Edward Maduro, kaminda ta indiká ku e situashon di e kaminda malu pega ofisina di aduana por a wòrdu evitá si gerensia di aduana komuniká ku e sindikato i òf a reuní Ku nan pa asina elegí un mihor edifisio temporario. Tambe presidente ta indiká ku edifisio tin algun luna den uso i ya kaba mester a vèrf e flurnan di nobo. Ta bon pa duna un palabra di danki na Dewey, pasobra nos sa ku no ta kulpa di Dewey, nos sa ku nan no por hasi algu pa stòp e awasero, nos sa tambe ku den dos dia bo no por asfaltá un kaminda asina, tin hopi planning pa bo por asfaltá esaki, pero esaki otro ta otro muestra di e incapacidad di e directeur pasobra wak ora cu bo a kies un lugar of bo mester a bay busca un lugar pa duana bay pasobra si bo ta corda señor Hugo april aña pasa na 2024 ta tin un walkout na e e oficina bieu enanan unda hefenan hasta hefenan a sali y manera bo ta bisa ora bo para hunto bo ta haya resultado anto kico a sosode Lamentablemente nos tin ku bisa ku ora ku e direktor a forma un komishon pa bai buska un un gebou tijdelijk, sindikato wòrdu lagá afó di e komishon akinan. Pasobra mi ta bisa kualke hende ku wak e kaminda aki, ku sa di e kaminda akinanan, nunka no por a kis e lugá. E lugá aki por ta ta traha di marmer mes, pero just e punto ku e kaminda di santo einan ta un kaminda ku kada biaha ta daña una bes ku awa awa kai, sin konta e e kompania ku tin na banda kinanan ku tin tursnan di UTV, ke men e kaminda rapidamente ta daña, ke men dus si awa no yobe mes e ta daña eventualmente, ke men dus anto nos ta bisa ku e ta yamber ku ora ku e koleganan a wòk out dos siman pasá pasobra e ta un esfuerso nan ta bo ta purba intervení Purba pidi y nos sa ta casi imposibel pero pa un director sali bisa cu e walkout ta innecesario nos ta haya el hopi lamentabel y esey un bies mas ta ta letterlijk bisa ken e director kita e ta letterlijk no ta mi fout e ta innecesario cu bo sa walkout anto on top of it menasa cu e ta bay bira no work no pay kimen cu e coleganan cu a sali pa demostra nan malcontento a wòrdu bisá i menasá ku nan ta bai pèrdè e dos oranan. Kual nos. Boso bai lucha pa esei? Wak, nos tur sa ku inderdat e ta no work no pay. Pero, komo un direktor íntegro i korekto, bo mester keda konsekuente. Awor ku nos a papia di aña pasá ora ku na aprel nos a walk out na e hoofdkantoor bieu yananan, unda hefenan tambe sali, e dia ei nos no skucha e direktor bisa e ta no work no pay bisa hende pasobra pakiko? Pasobra ta tin hefe for no pará. Ken logicamente e director cu no ta pará den su sapato en ta bay bisa e hefenan y nan y for pará tambe, ey shona mi ta kita dos ora fi boso. Pero awor kinan dor cu ta e homber chikito esun cu ta sufri ke caminda kinan cu si ta vocifera cu ta para pa su derecho di expresa su malcontento, pasobra esey ta un derecho cu tur hende tin na Aruba pa expresa nan malcontento, bo ta core bay bisa den prensa no work no pay, menasa. Anto dikon e ora aña pasá ora ku e hefenan ta ama sali bo no a bisa no work no pay? E ora no. Pakiko? Pasobra e direktor ya no ta un direktor ku ta pará den su sapato. Ya nos kere ku a yega ora ku mester kuminsá saka konklushon i pa nos wak kon nos por drecha e dienstnan bayendo dilanti. Aruba actualmente tin un problema den personal di departamento di polis, brandweer, ambulance y tambe aduana. Aunke cu tin discusion cu Aruba tin cu baha nan gastonan gubernamental, e departamentonan aki mester di mas personal pa asina por duna un servicio na 100%. Den un entrevista cu director di aduana Roderick Croes ta labora riba e falta di personal como tambe riba e construccion di e edificio pa e departamento cu tin un posibilidad di un tardansa di un aña y mei. E intenshon tabata pa kuminsá promé siman òf di dos siman di yanüari kaba ku e konstrukshon, pero tin komentario di brandweer ku a pone ku no por a duna e bouwvergunning ainda, pero sí nos ta primirá ku e por kumsa pronto i segun e Bohama, ku ta esun ku ta bai konstruí e gebou pa nos, a bisa ku e ta bai dura un aña i mei mas o ménos, dus mi ta kere pa ora nos ta kla ku gebou ku nos por a muebla e gebou ku tur kos ta kla pa ta operashonal, e por dura un tiki, si, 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 binti binti shete. Mas o menos. Si, e ta eigenlijk lokual nos ta bai hasi ta trahe den den fase, di kual nos ta pone fase un ta den gebou i algun gebou chikitu pafó ku ta magazijn, lugánan pa nos speurhondennan, un lugá pa hasi gimnastiek. Anto despues e siguiente fase ta bai bin tambe un loods grandi ku nos tin mester pa warda tur e produktonan ku nos ta koe den beslag, loods grandi pa nos por hasi kontrolenan konhuntamente ku nos stakeholdersnan, dus kustwacht, polis. Dus e ta e ta algu grandi ku lo bai, e ta un un plan pa mas mas tempo, mas tempu. Pa duana tambe nos tin mester personal. Naturalmente si nos wak ku e landspakket Tin diferente aspekto den dje ku ta toka duana. Ta kòrda? Den un di nan ta bisa ku e promé aspekto ta no mag di subi e salariskostennan di gobièrnu, pero di otro banda ta bisa si no mishi ku duana, polis, kustwacht, pasobra si nan ta e dienstennan ku bo mester na frontera. Di otro banda, den mesun landspakket ta bisa ku gobièrnu mester bin ku insentiva pa Bevorder importashon, dus bevorder binnenlandse consumptie manera ta pone den e landspakket y esey naturalmente ta bay significa mas importashon. Tambe nan ta bisa mester bevorder e investeringen pa nos por nos ta wak cu ta caminda tin tin edificio nobo ta lantando, esey tambe ta bay nifica importashon, dus mas trabou pa douane. Di otro banda bo tin tambe e versterking grenstoezicht unda cu douane ta parti di e dienstennan cu ta na na grens i lo mester bai fortifiká e toezicht ku tin na grens, nifiká tambe mas trabou pa duana. Dus den e kuadro ei mi ta kere ku mi por bisa ku nos tambe tin mester di mas duaneronan i nos tin un nieuwe lichting ku ta planeá. Mi ta purá pa wak kon leu mi por yega ku e minister nobo ku nos ta bai haya pa asina nos por traha e afspraknan nesesario pa ku empleado, struktura i tur e otro aspektonan ku ta konserní duana. Tambe presidente di sindicato SADA ta elabora riba e situacion di falta di personal. Segun e presidente, si un persona bay cu vakantie y tin dos persona cu ta AO, esaki por tranca algun trabao. Edward Maduro ta elabora mas riba e situacion aki cu e departamento completamente ta preocupa. Mi por bisa bo ku di 2017 ku nos a rond af e functiehuis i e salarishuis a keda palabrá ku di inmediatamente lo bai kuminsá ku un komishon pa traha riba e formatie unda ku bo ta bai delineá kuantu hende bo mester di bèrdat. I mi por bisa bo di e tempu ei kaba nos ta koriendo ku un tekort basta grandi den dienst i bo ta wak esei ta biba vooral den e periodonan piek den e aña. Por ehèmpel, fin di aña asina ku bo ta haya ku komersiantenan ta keha, pero e ta yamber pa bisa, pero e maneho tabata desastroso. Pasobra mi kimen si si bo sa ku bo ta tekòrt na personel, anto bo sa ku na fin di aña e komersiantenan ta bin bati na bo porta i bai keha tur kaminda ku ku duana no ta no tin duana pa mak vrij container etcetera, anto bo ta wak ku nan ta i den komunidat tambe bo ta wak ku nan ta ataká e duanero, nan ta ataká kisas e vakbond, pero e ta un mal maneho, e ta pasobra si bo sa ku bo tin un tekòrt den personel, bo mester a sòrg pa esei. Lamentablemente nos a purba na vários okashon ku e minister ku a sinta pa e último ocho añanan aki pa fòrsa bin ku e farmasi pa pa nos por. pinpoint spesífikamente unda bo mester hende, unda bo tin tekort, na airport tin tekort, na waf tin tekort, tur kaminda tin tekort, pero nan no ke geef toe esei. I dor ku e dienst aki, e leiding aki ta un dienst ku nan ta preferá di laga e duanero mula, mata su kurpa na ribisa i no duna overtime buska backup di otro seccionnan cual den pasado ta ta sosode. Esaki no ta ta e caso ultimo añanan aki. Ke men dus hera un hende bira malo, dos hende baha vakantie, ayo tur cos a tur cos a bruha di ripiente shelfnan den supermercado no bira bashi di ripiente, pero e ta cosnan cu anos tin cu deal cune y nos a señala esaki na varios ocasion na e minister. I atrobe en espera di e gobierno nobo nos ta spera ku pronto nos haya un un audiencia ku e e mandatario nobo pasobra ta konan ku a keda drumi pa hopi aña i nos no por sigui drumi riba dje. Duana ta un di e òf e di dos ku ta trese mas plaka den kaha di gobierno anto si bo no tin e tools bo no tin e manpower Bo controlnan ta bay atras, tin hopi cosnan, tin hopi cosnan cu mi por menciona bo, señor Hoek, pero mi ta kere ta conan cu no ta na su lugar pa menciona nan den prensa y sigur sigur e mandatario lo bay wordo poni na altura pasobra e mandatario cu tabata sinta ta sa di tur e conan aki, pero ya, lamentablemente nos no nos no a logra hopi of casi nada pa e dienst. Y den otro noticia, recientemente Koningin Wilhelmina Kankerfonds Aruba a celebra nan di 64 aniversario. 64 aña ta brinda e comunidad di Aruba diferente manera pa preveni y combati cancer. E obhetivo di e fundacion ta pa duna sosten na e pashentnan di cancer cu ta biba na Aruba. Tambe Lily Prins, cu a fungi como presidente pa hopi aña, a anuncia su retiro pa asina duna caminda pa e siguiente generacion pa sigui cu e meta di e fundacion. Lily Prins, presidente saliente di el ta elabora mas ariba e trayectoria di e fundacion y tambe presidente nobo Heidi Henriquez ta expresa algun palabra pa e trabou duro cu Lily Prins bin ta haci tur e añanan di existencia di e fundacion. Mi sentimentonan ta hopi pasobra hamas y nunca m'a pensa cu e trabou aki lo m'a hacié. Ta te ora cu na maart 84, señora Ina Guda, ke en pas deskanse, a yega na na trabou serka mi. Anto el a pidi mi ku si mi por ta sekretario Wilhelmina Fonds. Shonan, sinseramente mi ta sa kita Wilhelmina Fonds e tempu ei. Ante ora i poko poko mi a kuminsá i den transkurso di aña e amor a krese pa e trabou aki. Mirando e nesesidat ku tin, ku hopi biaha bo no ta bisa ku ta nesesidat di plaka, pero bo ta mira e nesesidat di komunikashon, ku un hende por ekspresá su mes. I den esei e ora ei m'a dediká mi mes hopi, i pero aworakí na tur kuminsamentu tin un fin i aworakí e fin a yega. No, pa mi e prinsipal ta ku awe pa kasualidat Mena Kelly ta aki ku tabata un di mi man drechinan. Awor ke el a yega kaba, pero den momento ku nos a take over e e direktiva na aña 84, anto ora ku nos a take over, 84 no, 91, ora bo a take over e e direktiva, anto e promé kos ku nos a hasi ku awe mi ta gradisí Dios ku nos tin. Wilhelmina Fonds tin su propio edifisio. No ta dependé di, e ta dependé di Dios i di komunidat arubano, pero loke ku nos ta haña di komunidat arubano, nos ta inbertí bèk den e komunidat mes, di e personanan ku ta yega na porta pidi un yudansa. E proseso aki a kaminá basta lihé, laga mi por bisa, pero ku e konfiansa ku Lily Prins por a duna mi den e Comision akinanan ta algo hopi grandi. So Lily ta un hende di un trayectoria hopi grandi den Wilhelmina Kankerfonds. Nos por bisa 40 aña cu Lily ta eherciendo e trabou voluntario akinanan. Mirando con Lily ta haci su trabou e ta inspira mi tambe y asina poco poco mi a dicidi al final cu mi ta kere cu mi por ta cla pa tuma e batuta over for di Lily. Pero semper cu e ayudo di directiva y di e comunidad di Aruba. Pasobra sin e comunidad di Aruba su ayudo, Kankerfonds tampoco no por yuda e clientenan di Aruba. Asina ta. Ku boso sosten mi ta spera di por por sigui pa nos bai 60 aña atrobe, pasobra esei ta e fecha awe, 64 aña ku Wilhelmina Kankerfonds ta kumpliendo awe. I mi ta yama tambe, hasi un yamada na e pueblo di Aruba, hendenan ku kier bira boluntario, pa nan por aserká Wilhelmina Kankerfonds pa yuda tambe, duna un man pa asina un yuda otro. Ora ku e malesa bati na bo porta, nos por yuda bo. Y televidente mas aki un rato nos ta bibo y directo for di centro di bario Brasil cu e trekmento di lot di e final di Aruba Kaiso en Soca Monarch. Tambe DVG kier recorda tur hende cu ta bay wak carnaval of ta den paradanan pa cuida e oido. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, ma biscoit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan a tin un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. Den pasado hopi ciudadano di Aruba a ricibi un condecoracion real pa nan contribucion meritorio den comunidad. E tradicion aki ta un parti importante di e celebracion di Dia di Rey. Bo a yega di ricibi un condecoracion real den pasado? Bo ta un invitado special na nos Oranje Viering 2025. Registra of haya mas informacion via email of bishita e Facebook pagina Gouverneur van Aruba. Nos ta warda bo. Den Reina Grandi, 17 kandidata ku a gana e título pa Santa Cruz. Sí. Den ki estremo bo ta haña ta importante pa konservá memorianan asina i pakiko? E ta den e ta den sanger di e Santa Cruceronan. Kon nan ta apoyá nan reina ta algo inkreibel. Ora asta maya kritika fe mi tata mes, pasobra mi a bai skondí. Otro a bin hopi keho, hopi Cos cu no ta participa mas pasobra Santa Cruz su biaha ta gana. Televidente danki pa keda ku nos. Karnaval tur hende ta gusta gosa i baila, pero nos mester para un rato keto pa protekshon di nos oido, prinsipalmente e oido di nos muchanan ta importante pa kuida. Vocero di DVG Jurette Croes ta duna di conoce cu e departamento a pone un maneho pa e regulacion di sonido den carnaval. Esaki tur banda mester tene cuenta cune. E ta topico tur aña durante periodo di carnaval atrobe ta bini na vigor, riba locual ta e zonido, con duro esaki mester ta, kico ta e efectonan di e zonido y p'esey e aña aki Departamento di Salud Publico a publica un maneho pa cu regulacion di zonido. Esaki ta un konseho di parti Departamento di Salud Públiko pa por kontribuí na e salud di e oido di nos komunidat. Esei ta lokual ta e richtlijn, e maneho ku Departamento di Salud Públiko a saka e siman aki. Oke, na Departamento di Salud Públiko nos no ta registrá lokual ta e kandidat di pèrdida di oido pa ku esaki Por check ku FEPO. FEPO ta e organisashon ku ta hasi tèst di oido. Nan por duna miho bista di lokual nan ta mira. Pero si e e komo ta bisa e preokupashon t'ei pa hopi aña mirando ku lokual nos ta indikashonnan ku nos ta haya ta si ku nan ta mira ku hende nan ta perdiendo oido na un edat relativamente hoben. Pasobra pèrdida di oido normal ta. ta kondusí serka hendenan di edat grandi. Na momento ku hende tin edat grandi, nan ta pèrdè normalmente nan ta kuminsá pèrdè oido. Pero na momento ku bo ta ripará ku hendenan di kuarenta, sinkuenta ya kaba ta kuminsá haya pèrdida di oido tiki tiki, e ta un e ta un alerta, e ta un un ta un preokupashon i p'esei nos ta haya ku ta importante ora pa pone èkstra atenshon riba esaki. Pèrdida di oido no ta no ta sosodé den un dia. Ok, no ta pasobra awe bo a scucha bo a baila tras di un banda of bo a bai un concierto unda cu e musica ta ta hopi duro esey ke men cu awe caba bo ta mira e perdida di bo ta sinti e perdida di oido. E ta conduci door di tempo. Dus dus cu tempo nos tin carnaval tur aña, nos tin conciertonan durante aña, nos tin nos hobennan ta canta cu airpods airpods den nan horea, tin diferente factornan cu ta contribui na e pèrdida di oido. Des e ora ei, pa e motibu aki, un, pa hopi aña na Aruba nos no tin un maneho pa ku esaki, i ora ei p'esei Departamento di Salud Públiko a saka e konseho aki pa yuda kontribuí un poko na e salud di oido. I tambe DVG ta indiká ku algu a kambia ora ta trata di kumpli ku e desibelnan durante paradanan. Loke DVG por a midi durante parada di fantasia ta un muestra ku e bandanan a keda bou di e desibel rekerí. Di fakel nos no a pone hopi atencion na dje, nos no a midi esaki. Den esun di carnaval si, di djadomingo di fantasia si ta nos tawa nos tin un bista a ta tin solamente un punto unda cu a midi. Eigenlijk pa bo tin un miho bista bo mester tin diferente punto di pa midi. Nos ta tin solamente un punto cu a wordo midi y por bisa si cu a mira cu a nota un un cambio, ban bisa asina, a nota cu e E decibel ta un tiki mas abou. Normalmente añanan anterior tabata papia over di shentje sinku decibel. I tabata tin bandanan ku tabata supervis man dus tabata saka sonidonan di shentje sinku decibel. I por bisa ku di djadumingu a midi e máksimo ku tabata por a midi tabata shen dos decibel. Dus nos ta mira ku e músikonan e bandanan i e téknikonan a a haya e mensahe. Nos ta sinti ku nan tambe ta por ta sa ku e ta un un preokupashon i nan kier kontribuí na esaki, dus nan a redusí esaki un poko. Ya no tabata un parada tambe di mucha. Nos ta spera ku paradanan di hende grandi tambe nan kontribuí ku esaki dor di redusí e desibel. I nos ta konsiente ku kambio no ta sosodé den un dia. Dus e ora ei nos ta spera si ku den futuro ku kada bes ku tin un un evento musikal e teknikonan sigui baha nan volum pa poko poko nos por yega e ora na e na e meta prinsipal ku ta e máksimo nobenta desibel pa minüt ku nos tur e ora por disfrutá di tur evento musikal na un manera sigur i plasentero. Banda di e redukshon di e zonido tambe ta importante pa e mayornan tambe usa Earplugs, pone e muchanan bisti nan earplugs. E ta un kombinashon. Nos ta redusí, nos ta proba di redusí e músika, pero tambe mester, di otro banda tambe mester usa e earplugs. I tambe tin hopi mas faktornan importante durante karnaval. Dus e solo, kòrda usa sunblock, kòrda bebe sufisiente líkido. Dus tin mas faktornan, pero den e kaso aki ku ta di ku ta di muzik, ta di aplaudí sigur si e gruponan a tene kuenta ku e zonido pa ku e muchanan i a pone nan riba un distansia di e spikernan. I aki un rato nos tin informashon imporitante pa bo loke ta trata kanser di pulmon den nos segmento di salud. I den internashonal e fanatikonan tin hopi ekspektativa pa e Super Bowl djadumingu awor mientras ku e hungadornan ta ansioso pa e wega por kuminsá. Tur esakinan i mas na kaminda keda ku nos. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil awo oh oh cu Aruba Health App. Afspraak digital via app cu mi dokter di cas. Eh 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 download e app pa mi Salud! Haya conseho di biaha di mi sintoma via e app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App. Un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. Busca bo Banco di Caribe Tina Account. Pone bo placa move cu bo Tina Account. Cu mi Banco di Caribe Tina Account ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tina Account. Bo placa, bo libertad. Un dia, kanser di pulmon lo bira e kausante mas grandi di morto di kanser, pero si bo detektá esaki trempan e por salba bida. Den nos segmento di salud Fabiola Angela Hernandez ta splika nos mas tokante e tèst ku bo tin ku hasi pa asina detektá kanser di pulmon komo tambe e faktornan di riesgo. I smoked for 40 years and uh, so I consider myself high risk. E test ta un simpel X-ray ku ta saka vários potret di bo pulmonnan ku tiki radiashon. E proseso ta dura solamente algun minüt i no ta doloroso. My primary care physician called me and she said, yeah, they found a, a, a spot, uh, actually a tumor. Ken ta persona ku mester test pa ku kanser di pulmon? Personanan entre 50 aña di edat te ku 80 aña. Personanan ku ta huma òf a stòp di huma den e último 5 aña òf personanan ku tin un historia pisá ku humamentu. You multiply the number of packs per year by the number of years you smoke. So one pack per day times 20 years is 20 pack years. Lung cancer screening is effective and it can save lives. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. I den nos segmento internashonal tur kos ta kla pa djadumingu awor e Super Bowl entre Philadelphia Eagles i Kansas City Chiefs. I despues ku presidente Trump a reuní ku prome minister Benjamin Netanyahu, Trump a informá i ta proponé pa Merka tuma over Gaza i asina kuminsá un proyekto nobo i asina tambe Gaza por bira e Riviera di Medio Oriente. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. We are here in New Orleans outside the Philadelphia Eagles team hotel, and they have a tough task here at Super Bowl 59. They have to try to take down the two time defending Chiefs, who are going for a first ever three-peat as Super Bowl champions. Now, as if Patrick Mahomes, their star quarterback, needs any more motivation, he's already been to five Super Bowls in seven seasons, including three wins. Found out just a bit ago that he does have some added motivation this time around. His newborn baby daughter, Golden. It's always um, motivating whenever you have an, another baby. I mean, just because I want them to have the same experiences that the other two had, and um, she's she's been amazing. She's been sleeping well. Mom's been extremely happy, and uh, I'm excited for her to be able to, to come to. I think this will be her first football game um, at the Super Bowl, and uh, uh, hopefully we can get her a win. Baby Golden picked a great game to be her first one. On the other side, there is some added motivation for Saquon Barkley, the Philadelphia Eagles 2,000 yard rusher, MVP candidate, running back. Super Bowl Sunday will be his birthday, so we caught up with him to ask how he feels about that. I think it's pretty cool that uh, the Super Bowl lands uh, on my birthday. Um, you know, not only my birthday, Coop's birthday, and Sam's birthday too. Um, but yeah, I don't think uh, you know winning the Super Bowl on your birthday or if, whether it's the day before or the day after. I think just winning the Super Bowl in general is such a cool moment and it puts you in football royalty and it's something that you want to accomplish since you're a little kid. So uh, whether it was on my birthday or not, to be able to win it would mean everything. Would mean the world. Saquon will turn 28 on Super Bowl Sunday in his first ever Super Bowl. And his teammate that he mentioned, Cooper, Cooper DeJean, it's his birthday as well. Cooper's number 33. Saquon wears number 26. Those two added together equal 59. This is Super Bowl 59. Some Eagles fans are saying it is written in the stars. We shall see. El presidente de Estados Unidos, Donald Trump, planteó el martes que Estados Unidos se haga cargo de la franja de Gaza después de que los palestinos que la habitan sean resentados en otros lugares, para así desarrollarla económicamente. Durante una conferencia de prensa conjunta llevada a cabo en la Casa Blanca con el primer ministro israelí Benjamín Netanyahu, Trump propuso que la reubicación podría darse en uno o más sitios que sean financiados por países de interés con corazones humanitarios. Mencionó a Egipto y Jordania como posibles lugares de destino de los palestinos. Trump además señaló que Estados Unidos se hará cargo de Gaza de manera responsable para eliminar las municiones sin explotar y reconstruir Gaza para convertirla en una meca del empleo y el turismo, prometiendo convertirla en la ribera de Oriente Medio. Preguntado sobre quién viviría allí, Trump señaló que podría convertirse en un hogar para la gente del mundo. Pero Trump no respondió directamente a la pregunta sobre cómo y bajo qué autoridad puede Estados Unidos tener el territorio de Gaza y ocuparlo a largo plazo. Además, que ha gobernado Gaza durante la mayor parte de las últimas dos décadas y ahora está restableciendo el control allí, rechazó de inmediato el martes una reubicación masiva y Egipto y Jordania rechazaron la idea de recibir una gran afluencia de palestinos. Por su parte, el primer ministro de Israel, Benjamín Netanyahu, calificó la propuesta de Trump como un futuro diferente para ese pedazo de tierra al que valía la pena prestarle atención. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Y televidente nos ta pasa pa Centro di Bario Brasil caminda ta tumando lugar e trekmento di lot di e cantantenan pa clasifica pa e final di Aruba Kaiso en Soca Monarch 2025. E biaha aki cada cantante lo haya su number den un forma original. Nos coleganan Cornel Jaun y Jeremy Vrolijk ta bibo y directo for di Centro di Bario pa asina mustra nos con ta bayendo cu e ambiente ey abanda. Adelante Cornel. Angie, danki pa e paso. Televidentes, bon nochi, bon bini aki for di Centro di Bario Brasil. Caminda awe nochi den tiramento di lot pa Soca Monarch cu ta bay tuma lugar djasabra awor na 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 keme cosa pariba aki na na Brasil. Caminda, sorry, dispensami. Pero nos por trese informashonnan ku ta loke tuma lugar aki den nan Centro Barrio Brasil kaminda ta bai tin un wega di mens erkenit ku a kaba di tuma lugar estilo nobo pa un pa saka e numbernan di e frekuensia di e partisipantenan ku ta bai tuma lugar den Soca Festival. Pensa ki pa tur e informashonnan aki pa mi nerviosaheid kita mi ta bai yama Ludwina pa duna nos tur e informashonnan djawe nochi pa e kompetensia ku ta tuma lugar djasabra awor. Ludwina bo nochi. Un sistema nobo di mens erge niet e numero e numbernan di e participantenan. Contame un tiki di esaki djawe nochi con el a bay. Sí, el a bay fabuloso, fantastico. E ta riba un plataforma di Mens Erger Je Niet unda cu e cada bandanan total a participa mester a cana den e rondje y despues a pone cuatro kruk. Ku kada bou di kada kruk ta tin un number. Ora muzik para, sinta riba un kruk, ta e promé kuaternan ku por a eskohé nan number. Anto esei a bai dilanti i asina nan number a wòrdu konosí i despues asina a keda sigui tres grupo mas i despues na último e último dosnan a tuma lugá. E tabata fabuloso, tabata hopi pret. Nan mes no a ferwagt esei. Nan tabata den un tiki tenshon, pero e ambiente tabata super bon. Partisipá i kuantu kantante ku ta partisipá djasabra awor? Nos ta konta ku dieskuatro, konta ku nada mas ku 30. Edwina, bo tin e frekuensia di mas o menos kua banda ta promé ku ta esaki? Sigur, nos tin e kinanan. Nos ta habri anochi ku Groove Masters, e di dos ta Buleria, banda number tres ta Zunami, banda number kuatro ta bira. Banda number sinku ta DLS y banda number seis ta bira Youth Extreme. Banda number shete ta The Gang, Gion and The Gang. Banda number ocho ta Impact for Play. Banda number nuebe ta Zuona. Banda number dies ta Duru. Banda number diesun ta Oreo. Banda number 12 ta Phenomenon, banda number 13 ta Zeta Band y banda number 14 ta cera anochi cu Enfusion. Con e representantenan di cada banda a reacciona awe nochi riba e sistema cu bo sa usa awe nochi? Wel, pa nan e tabata un sorpresa, no? Pero mi ta kere nan a gust'ele pasobra e tabata hinca nan den, nan ta bisa un tension. Semper nos ta partiele den diferente grupo y esaki a bay den grupo di cuater. E sistema di mens erkenning ta kita algo cu nos por sigui usa den futuro? Kisas si, pero manera semper nos di Stichting Musica nos gusta, nos ta hopi creativo, anto nos no ta gusta ripiti mucho cos, dus cada biaha ta bin cu un idea nobo. Pa ultimo, cu nos tin bay cera e transmision aki, bo invitacion pa djasabra nochi. Pueblo di Aruba, mi ta invita boso pa bin den grandi akinan, bin duna bo aporte na nos diescuatro banda, na nos trinta artistanan. I kumpra bo teke 35 florin, bo tin oportunidat di kumpr'é den grupo, kumpra dies i haya un gratis, kumpra riba pay dot aw i tambe nos tin pay per view. Edwina, masha danki i éxito pa djasabra. Danki na bosonan. Thank you. Esei tabata tur kos for di Carnaval Centro di Bario Brasil, un biaha mas, kaminda ta tin tiramento di lòt awenochi. Angie, felis anochi i. Masha danki Cornel y tambe Jeremy. Ora televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pasobra den dje ta sigui mesora cu Ivo y Zion Yanes cu ta bibo y directo for di Nagico. Pasa un feliz anochi. Te otro bia.